Bia kɛ mal kä Nuer TV kɛ jɛn gua̱a̱th mëë den jɔw mëë den jɛ nyuak kɛɛl ɛn walɛ cäŋ 16 kä pay 5, ruɔ̱n 2025. Ti kɔn kɛ lɛr ti bi kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th mëë. Lɛr in banɛ liŋ kɛ nhiam. Banɛ ruac cɛ kɛ mɛn anɛ lɛr rɔ rɛy wi̱c kä Akobo banɛ kulɛ wä kä lɛr in kɔ̱kiɛn. Rɛy wi̱c kä Akobo ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ca kuäär in la Commissioner Honorable Simon Puot Nyaŋ Tut Jiäk ca jɛ woc. Ram mi wocɛ ɛ Kiir Mayardit kɛ jɔw mi bëë kä Doctor Riek Gai Kok, cua jɛ woc rɛy kuäär kä min tëëkɛ. Mëë lo̱kɛ jɛ kiɛ mëë wockɛ jɛ kɛ jɛ, ɣöö jɛn ram kɛl kä SPLA-IO kɛ ɣöö ca Doctor Riek Machar ca jɛ woc kiɛ ca jɛ yiɛn rɛy wi̱c kä Juba. Ca go̱r ɛn ɣöö ɛn ram mi mɔ mi la members kiɛ ran kɔa Doctor Riek Machar mi tekɛ kɔm rɛy wi̱c kä South Sudan ba jɛ dhil woc. Jɛn tha̱a̱y ëë ci kɛn mɔc kɛn tuɔk kɛ jɛ. Cu kɛn Honorable Simon Puot Nyaŋ cu kɛn i̱ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ woc. Ɛn ɛmɔ, cu Simon Puot Nyaŋ cu jɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ woc kiɛ cu lo̱k ɛn ɣöö bɛ wä rɛy wec kä Jɔŋley. Kɛ ɣöö ɛn Akobo te piny Jɔŋley. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci tuɔɔk ci Doctor Riek Gai Kok, cu rat rɔ̱diɛn cu jɛ cu recommend, kä cuɛ wut i̱ cɔal kɛ Kueth Makuac cuɛ cu go̱r ɛn ɣöö bɛ la kuäär kɛ gua̱a̱ Honorable Simon Puot Nyaŋ. Simon Puot Nyaŋ ram kɛl kä SPLA-IO, ca lat ben ɣöö mɛni Kueth Makuac bä ram kɛl kä SPLA-IO. Duundɛ ɣöö tëëk mi kun a lɛ gɛy mi no̱o̱ŋ kɛ ran SPLA-IO kɛ jɛ mɔ, ran SPLA-IO, ɛŋu naŋ kɛnɛ jɛ mɔ bɛ la commissioner, kä ti ran SPLA-IO thi̱n wen, mi cɔal kɛ Simon Puot Nyaŋ. Ala mëë dan ëë lo̱k Simon Puot Nyaŋ mëë lo̱k wek kɛ jɛ kä Jɔŋley State, guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba jɛ wä yiɛn kɛ ta̱yɛ dan ëë yian kɛ ji̱ SPLA-IO, ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kä nɛmɛ mi jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. So mi ca Kueth Makuac ca jɛ kuany ɛn walɛ, nyuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ca Nuääri kɔn te rɛy wec kä Akobo ca kɛ kuɔth. Tëë mi kua lat gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ Honorable Simon Puot Nyaŋ. Ca lat duŋ ɣöö nɛnɛ, mi ciɛ ɣöö ci Honorable Simon Puot Nyaŋ jɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ ben piny wi̱i̱ kɔam kiɛ bɛ rɔɔdɛ woc wi̱i̱ kɔam. Wa kɛ kɔ̱a̱c luaacdɛ mi naan tekɛ jɛ, duŋ ci ɣöö cɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ woc, bɛ wut ɛmɔ mi cɔal kɛ Kueth Makuac bɛ jɛ lɛ gueny ɣöö bɛ rɛy wi̱i̱ kɔam, wa Akobo dee tekɛ riɛm kiɛ dee na yiëë thi̱n. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ Kueth Makuac, kä tëë nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ Honorable Simon Puot Nyaŋ. Ti la ji̱ SPLA-IO kɛn diaal. Mɛn kun a lɛ gɛy jɛnɛ. Ala wut cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok dɛɛkɛ ni Akobo. Ŋäcɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ca wut cɔal kɛ mɛ Kueth Makuac, ca jɛ bi nhɔk ɛ kumɛ mɛn te rɛy wecni wän la kumɛ SPLA-IO. Kɛ ɣöö ci kɛn kuany ɛmɔ, lɛlɛ wä ben kɛ tet enemy, kiɛ kɛ tet gua̱n tɛ̈r, kɛ ɣöö Kiir Mayardit ɛ gua̱n tɛ̈r SPLA-IO. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö ci raandiɛn mi la mi ram mi ŋäc kɛn ɛn ɣöö raan SPLA-IG, kɛ ɣöö ci kɛn ɛ bi kuany ca jɛ bi nhɔk, kiɛ impossible mission ɛlɔ̱ŋ kä kɛ cu kɛn ɛ go̱r nɔ bi kɛn yi̱k da̱a̱k ni puɔ̱ny SPLA-IO, ɛ jɛn mi kuany kɛn ɛ Kueth Makuac. Duundɛ ɣöö kɛ kɔ̱a̱c luaac Honorable Simon Puot Nyaŋ kɛ ɣöö jɛ ram raan la commissioner kiɛ governor, cɛ commissioner, yes, commissioner duŋ Akobo cɛ guic ɛn ɣöö thil mi dee naar ɔ nyiäk kɛ jɛ kɛ kɛn ɛ Nuääri kɛl ɛ tɔ̱ni. A nyɔk ca agenda dan ɛ jäl kɛ Doctor Gai Kok cɛ yio̱ŋ ŋa̱c bä ɛn ɣöö dɛɛkɛ ni nɛy ti kɔn ti la Nuääri rɛy wec kä Akobo. Cɛ rɔɔdɛ yo̱o̱ ji̱ kɔam, duŋ mi ciɛ jɛn ɛn tämɛ, diɛw jɛ dee kɔn ko̱r dee kɔn liŋ rɛy wec kä Akobo. Duundɛ ɣöö kɛ kɔ̱a̱c luaacdɛ, cɛ rɔɔdɛ woc. Ba ku gui̱ny lät in kɔn in ba la̱t Kueth Makuac. Mi tëëkɛ lät ti bɛ la̱t ti la lät kumɛ, ti gua̱c kɛ nɛy ti kɔn ti rɛy wec kä Akobo, a jɛn ɛn daanɔ bi jakä ɣöö ba jɛ lo̱k kiɛ ba jɛ woc. Ɛ jɛn jɔwdan di̱ny ɛ liŋ kɛ kui̱ Akobo ɛn nɔmɔ. Mi bi kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ cäŋ kä 16 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Wa cäŋ ɛmɛ jɛn ɛ cäŋ mi la cäŋ celebration kä rɛy wec kä South Sudan. Cäŋ ɛmɛ kua jɛ celebrate ɛ kumɛ kɛɛliw ɛ la kumɛ South Sudan, kumɛ SPLA-IO, kumɛ SPLA la in government. Kɛ kɛn buɔ̱n diaal in kɔ̱kiɛn. Wa tiɛm kɛ ta̱yɛ dan ëë ci kumɛ South Sudan cɛ struggle kɛ jɛ, kɛ jekdiɛn kɛ South Sudan. Ca lat ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci struggle ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn kualɛ tim ɛn tämɛ kɛ cäŋ 16 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Guayɛ dan ëë tuɔɔk kɛ jɛn ɣöö ba cäŋ ɛmɛ, cäŋ SPLA-IO party ba jɛ tim kɛ jɛ. Jɛn ɛ cäŋ kä 16 kä pay 5 kɛ ruɔ̱n 1983. Jɛn cäŋ ëë dan ëë tuɔɔk South Sudan National Army rɔɔdɛ kɛ jɛ, kä cu kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn kumɛ Khartoum kiɛ kumɛ Sudan bi kɛn ɛ yua̱n mac. Mɛn kun a lɛ jakä ɣöö ba jɛ jek cu mɛn ruɔ̱n 2011, kiɛ ba independent ba jɛ jek kɛ jɛ, ji̱ South Sudan. Ɛn ɣöö ba South Sudan independent ba jek kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin ci struggle ɛlɔ̱ŋ kɛ 1983, a ben piny gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ nɛy ti ci lät ɛlɔ̱ŋ, Doctor John Garang de Mabior, ɛnɔ, Commander Kerbino Kuanyin Bol, William Nyuon Bany, kɛn nɛy diaal in kɔ̱kiɛn tin kɔn in ka̱n mention gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti ci lät kɛ ɣöö ba South Sudan ba jɛ cɔl i̱ South Sudan in walɛ. Ɛmɛni Doctor Riek Machar bä cɛ lät ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn jɛ ram dan jak kɛ ɣöö ba South Sudan ba jɛ jek kiɛ bɛ independent bɛ jek kɛ ɣöö ko̱r mëë tɛɛrɛ. Cɛ jɛ tɛɛrɛ ni ɣöö bɛ jiäkni kumɛ Sudan i̱ bɛ la kuäär ce̱tkɛ mëë go̱r Doctor John Garang de Mabior. Doctor John Garang de Mabior go̱r ni ɣöö jɛn bɛ la kuäär Sudan bɛ kɛm Sudan. Doctor Riek Machar ɛ jɛn a jek ni kumɛ duŋ South Sudan. Cu duundɛ cu ben succeed, jɛn i̱ danɛ kua South Sudan kua lɛ jek kɛ jɛn. Cu Doctor John Garang de Mabior kɛ 2005, cu bi li̱w gua̱a̱th i̱ danɛ ca jɛ set up thi̱n ɛ kumɛ Uganda, kä cu li̱w kɛ rɛy nhial ɛmɔ. So kɛn ɛ cuɔm kumɛ kä kɛn jɛ lɛ jek, ɛnɔ cua cu kuany Salva Kiir Mayardit, ala kuäär danɛ bi succeed, kiɛ bi la kuäär kɛ gua̱a̱th Doctor John Garang de Mabior. Kɔnɛ ca lat ɛn ɣöö dee puɔ̱ny ɛn Kiir Mayardit dee li̱em ni jɛn thi̱n kɛ gua̱a̱th tɔt kɛ kɔr dee a ben piny, dee election dee jɛ la kueny gui̱ni, cu kɛn cu mɛn walɛ kɛn Kiir Mayardit kɛn ben piny, kä ka̱n election ka̱n nyɔk mi la̱t kɛ jɛ. Kɛn diaal a ti a wa a ta̱a̱ dan ci Kiir Mayardit cɛ ɣɔɔd la̱th kä ɣöö bɛ la kuäär kɛ duɔ̱ɔ̱m cuɔr a luɔt. Mi guic kɔn ɛ la thuɔ̱k ɛn walɛ cäŋ 16 kä pay 5 ruɔ̱n 2025, ku kɛn celebrate ɛ wi̱i̱ kä Juba. Kä Nuääri gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ ɣɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee celebrate kɛ ɣöö cäŋ ɛmɛ, ɛ cäŋ mi na̱k kɛ naak ɛ jɛ ɛn täämɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit rɛy wi̱i̱ni kɔn in kɔn la Nuääri. Kä Nasir, kä Mayom, kä Fangak. So guäth tɔ̱ täämɛ ŋot ko̱r ŋot kɛ thi̱n. So cäŋ ɛ walɛ, ɛ cäŋ jiäth kä luaac mi di̱i̱t kiɛ cäŋ tɛth kä luaac kɛ jɔwdan ɛ ŋa̱cä. Ɛnɔnɔ. Kumɛ Kiir Mayardit näk ɛ kɔn täämɛ kɛ cäŋ 16 kä pay 5 ruɔ̱n 2025, ɛ lo̱ bo̱k ɛ na kiɛ mɛk kɛ na guäth ni tin kɔn ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti ko̱r tekɛ thi̱n. Ɛ jɔw mɛ dee yɛn ɛ liŋ, kɛ ta̱a̱dan ɛn ci ŋuan rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ jɛ. Mɛn banɛ nyɔk mi nɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ la kumɛ South Sudan, ŋotdɛ kɛ mi go̱o̱r kɛ jɛ yio̱w, kumɛ UK ɛ la United Kingdom. Go̱o̱r kɛ kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛn yio̱w tɔ̱, go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛn kɛ yuɔr piny. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö mi wee tëë ci kɛn kɛ yuɔr piny, cɛ bi gɔaa ce̱tkɛ mɛn ca lat ɛ kumɛ UK ɛn ɣöö ca nɛy ti ca kɛ naŋ kä court kiɛ gua̱a̱th luɔ̱k kä ɣöö bi kɛn yio̱w tɔ̱ bi kɛn kɛ yuɔr piny. Tëëkɛ yio̱w ti ŋuan go̱o̱r kɛ kumɛ duŋ UK, mi go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan go̱o̱r kɛ yio̱w kɛ jɛ. Yio̱w tin go̱o̱r kɛ ji̱ United Kingdom kɛ yio̱w ti cop kɛ $600, kɛ $600 million. Kɛ yio̱w ti ki̱ni ti 600 million, ɛnɔ go̱o̱r kɛ kɛ, sorry, yio̱w ti ki̱ni 600 million, yio̱w ti 600 million, 600 million go̱o̱r kɛ kɛ kumɛ United Kingdom. Ɛn ji̱ United Kingdom ci kɛ lar ni ɣöö ci kɛn bi jiɛɛn rɛy wec kä South Sudan. Ɛ kɛn bikɛ jiɛɛn ɛn mi ci mal cɛ ben jɔw mɔ ɛ mi lat kɛn ɛ kɛn tin kɔn tin la ji̱ UK. Kä ŋot ɛ bä go̱o̱r kɛn yio̱w kä kumɛ South Sudan, ɛ kɛn ba yio̱wkiɛn ba kɛ yuɔr piny. Ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan ci kumɛ cɛ nɛy promise ni ɣöö bikɛ yio̱w ti bi kɛn kɛ yuɔr piny. Yio̱w ti 600 million US dollar. Kɛn kɛ bi yuɔr piny, mëë ci kɛn lat ni ɣöö ba yio̱w ti ba yuɔr piny, ɛ kɛn ba kɛ yuɔr piny kɛ yio̱w petroleum kä. Cɛ bi kɛn petroleum kɔakɛ jɛ kä ci yio̱w ci kɛn cup kɛn ɛ. Ɛnɔnɔ. Mɛn mëë ca gua̱a̱th petroleum kä ca jɛ gɛk ɣɔni. Kɛn yio̱w diaal ëë ca den wa kui̱c ji̱ South Sudan kɛ citizen kui̱c kɛn ɛ. Duundɛ ɣöö ci kɛ lat ɣöö yio̱w ti ɛ wa kɛ yio̱w tëë ca yuɔr piny kɛ kui̱ pandemic kiɛ COVID-19, ëë ci tuɔɔk gua̱a̱th ëëdan. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ka̱m kɛ yio̱w raar kɛ jɛ. Kɛnɛ te kɔ̱kiɛn ëë kɛn kɛ la̱t ti ca ŋäc la yio̱w tɔ̱ cikɛ ria̱r kɛn diaal 600 million US dollar ti ci kɛn kɛ den kä United Kingdom. Jɔw mɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jɛ ŋut dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.